জনাত already Youth Front আৰু ASDC Youth Front আৰু KSA জেমছনে এইটো ক্লেৰিফিকেশ্যন দিছে। তাৰপিছত কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন এইটো ইংলংফৰ গ্ৰুপটো, তেখেতসকলৰতো বন্ধৰ কোনো হেৰি নাই। মই জনাত এইটো যিটো বেনাৰ দেখিছো, এইটো ইনডিফিনিট চিট ইন ডেমনষ্ট্ৰেশ্যনহে কৰিছে। গতিকে তাতো বন্ধৰ কথা আহিব নোৱাৰে। বাকী কোনে কেনেকে কিমান ঘণ্টাৰ বন্ধ কৰিছে, সেইটোতো আমি গম নাপাওঁ। গতিকে মোৰ আপিলটো হৈছে, যিসকলে এই বন্ধটো, যিসকলে বুলিও ক'বলৈ এতিয়া টান হৈছে, বোধহয় বস্তুটো এইটো কি হ'ব, স্পণ্টেনিয়াছলি হৈছে, মানুহবিলাকৰ যিটো চেণ্টিমেণ্টৰ কাৰণে হৈছে। গতিকে আমি আপিল কৰিছো, এইটো সময়ত নিজকে সকলোৱে তাৰমানে সংযত ৰাখি পেলাই বন্ধৰ ওপৰৰ কথাটো ক্লেৰিফিকেশ্যন ভালকৈ দি পেলাই চিটুৱেশ্যনটো নৰ্মেলাইজেশ্যনত অনাত সকলোৱে যোগদান কৰিব লাগে। Karbi pen. 15 arni, non kedamtang 15 arni, Kheroni along Karbi Student Association abangphu atum aphan katengkheng dut aputhak abangke nelitum pini JACAS lapen ke JACAS pen keklem rapet asong do-an atum sitame labangke sodak pinremlo, lapen ke labangso katengkheng along kacherapdun abangphu atum abang aphan pangtheksi, pangthek pemesi, bang ko-an ma kedo pangthek pemesi, alanglitum aphan sodak pen aron ateng kangsai aphansi nelitum pini abangke demand lo. Lapen ke social media along kelong ateng ke, ketheklong ateng ke lapuson lo. Bang 17 ke non ma nep-etlo pusi pulo. Seta la bang 17 det ji halabangso ahut ladak athe ladak ke hithi ke mati di. Lasi dak ke bang 17 det ji, lasi kedo-an abangphu aphan ke kopilo alanglitum nepsi, risi, nepsi, laso atengsi alanglitum aphan aron ateng pen kangsai pesodak nangji. Karbi Student Association lapen ASDC Youth Front atum Kheroni along program keklem dam ke lake democratically lapen peaceful demonstration aphansi kedam. Lapen ke haladak alanglitum kachechok kachetheng damji pu aphan le kedam kali. Lasi lason abangphu atum aphan Diphu, Kheroni pen pu Diphu kachevang ahut tovar ebeng kethengdun kechokdun la Kheroni Chariali la labangke aron kali. Labangke lasi nelitum le puthu lethotlo, labangke nelitum sodak pen pinremlo, lapen labangso along kedo laso asai keklem a culprit atum aphan an abangke non amat prapjin pen nep nangji. Keneptang an sose detji, athe lake hithi pi ason, lasi ladak ke labang 17 baji kali latum doji, lasi kadokave atum sita aphan sita nepsi ri nang lapen ke nelitum choningri ke laso akhei a community atum aphan, that particular community la leadership a level kedo atum sitame hadak cherapdun nangji, abangphu pangtheksi alanglitum aphan police arideng kodai nangji. Anan. Lapen PGR, VGR alam abangke lapuson lo, lake jasemet pet ke government atumsi action abangke klem nangji, lapen demand lo, laso demand ke pini pen aba demand kali, lake arni ding-o pen a demand, lapen ke laso PGR, VGR sita tumi pin, tumi dik le kebikok kali. PGR, VGR pulote grazing reserve pulote kopilo ma lake chainong chailong kapangreng, halaso atum aphansi la nongpi nonglo, laso kapangreng atum aphansi labangke ka-reserve, ladak ke monit kedoji, kethakji, hem rit kachikimji, sai tikiji aphan le lake ka-reserve kali. Lasi kopi aphansi ka-reserve ma kerai ma labangso alongle, halabangso asai aphan an abangsi klemlong chot nangji, lasi ladak abangke aron ateng pen, aron ateng pen action ke-enji Government of Assam sitame lapen ke dak Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame aron ateng pen keklemji kedamji abang aphan ke nelitum ke lake demand lo, hanglo, lapen laso ateng keklemji abang aphansi council authority atum aphan ta choningri. Athe nelitum kachinidun ateng ke 2011 aningkan Supreme Court ta laso isi order do, isi lapen ke la State Chief Secretary kedo-an, Union Territory Chief Secretary kedo-an atum aphan ta laso order kipi do. Lahai reserve, grazing reserve amokha VGR noi, PGR noi, laso keraiji aphan kerai pen hala bang adim ke Gram Panchayat tangho, Gram Sabha tangho, bidolo halatum arideng si hodai nangji pu alam lo, ilitum along ke avedetlo pu lake ilitum abang ke Autonomous Council arideng si labang ke hodai nangpo. Lasi nelitum la 15 arni pen tumi 16 arni an haladak bang nangtengkheng dundut pen Karbi Anglong arat asong ta pupelo, kedo-an asong kedo-an arat sitame hadak kachetu dun atum abang aphan, kabangphu atum abang aphan, asong atum aphan, halabang halahei asong keja abangphu atum aphan nelitum chorolo. Athe haladak amethang methang si tongselo angbong sita, chirlo phirlo angbong sita, voki voku angbong sitame haladak ledunlo, ledun si cherapdunlo, chetudunlo, solidarity chepaklangdunlo. Laso ateng si tumi arni kangthim sitame hadak asong asong lapen ke along along pen rat atum pinso arlo atum sitame hadak dunsi chetudunlo, la khei isi ning isi labangso angthi aning angthi ne chepaklangdun thek apot undet apotsi alanglitum kadokave aphan ta chorolo pen non ephrang sitame laso ateng si kachesongji abang aphan si nelitum choningrilo. Muthe eson kachoningri thuji abang ke lahenlo, Karbi Anglong song do-an aphan jasemet ke Karbi Student Association atum aphan pusitame lapen akaprek kaprek asong atum tame labangso alam aphuthak keklem linjaji aphan abang ke kopiloma alanglitum angbong angri angdon do thek nangji. Kepedo thekji aphan ke kopiloma si coordination committee ason alanglitum chesengdet te mesenji, kali pulo tangte non asonsi komat tong kopi a-program tong kedenglo ne labang ke chechinidetpo. Non ta isi organization ke sit-in demonstration dobolang. Isi organization atum abang komat group atum abang ne hapunat postering klembomlang. Komat asong atum tong e bon ta kekol ne kangkir kanghap kedolo ne lahei alam anta non ke dokoklo, rat atum manghu mangram lason abang si dokoklo. Lasi nelitum kachoningriji abang ke la organization do-an song do-an atum aphan khei lapen longri longpat apharman kachesong asong do-an atum aphan sitame alanglitum angbong laso isi coordination committee senglo pulo tangte labangso kachesong abang te ahokpet a-direction akrong alat, akechok akrong alat si pon thekpo, dam thekpo pusi nelitum ning kethe lapen laso ateng si alanglitum churi lapen lason asong jongsi dolo pulote non la JACAS along kedo-an asong sitame alanglitum sita amethang methang a-capacity pen pu sitame alanglitum along cherap chetudunpo pen lason jongsi ilitum kadokave Karbi Anglong arat akaprek kaprek asong atum sitame jongsi cherap chetudun lo pulo tangte kechun chedetji, ke-un-edetji alam abang ave. Lasi nelitum